Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, kembali lagi di YouTube channel aku Faresta Mustika 88. Hari ini aku akan mereview di showroom Mustika 88 yang berlokasi di Jalan Raya Narogong, RT 02 RW 01 yang bernomor 66. Kalian penasaran gak sih sama dalam Mustika 88? Ikuti aku terus ya. Ayo kita masuk. Nah bosku, sekarang aku sudah masuk di dalam showroom Mustika 88, akan mereview 5 unit. Ikuti aku terus ya. Nah, di sini sudah ada truk yang berjenis dump truck bermerek Hino 500 bertipe VM260JD. Kita lihat yuk. Juga yang tadi saya sudah bilang, Hino 500 ini tipenya VM260JD dan bertahun 2018. Kita lihat kabinnya yuk. Ini di dalam kondisi kabin Hino 500 nya ya bosku, bisa dilihat masih bagus, kedua joknya masih ori, belum ada yang diganti, dan juga dalam keadaan bersih. Remnya juga masih bagus. Jadi setelah kita melihat dalam kabinnya, kita akan melihat bannya bosku. Bannya bisa dilihat masih bagus dan juga dijamin pastinya ori. Tebal juga, tidak ada yang gundul ya bosku. Kita lihat ke belakang untuk melihat mesin-mesinnya. Ini komponen mesinnya ya bosku. Semuanya sudah dijamin pastinya ori, masih bagus. Dan di sini juga namanya tangki solar bosku. Jadi setelah kita melihat mesin-mesinnya, kita akan melihat damnya ya bosku. Damnya bisa kalian lihat, dan juga dam ini berindeks 28. Kita lihat ke belakang yuk. Dan ini kondisi dari belakang dump truknya ya bosku. Seperti ini. Masih mulus dan juga bagus. Dump truck ini juga double gardan ya bosku, mempunyai 2 gardan. Jadi segini saja untuk review dump truck Hino 500 nya. Kita akan mereview selanjutnya ya bosku, yang kedua. Dan yang kedua aku akan mereview dump truck Mercy Axor 2528 bertahun 2020. Kita lihat dalam kabinnya yuk bosku. Dan ini keadaan dalam kabin Mercy Axor ya bosku. Masih terlihat jelas, kursinya bagus dan juga rapi, belum diganti, masih ori. Dan ini untuk remnya, kilometernya juga masih bagus. Setelah kita melihat dalam kabinnya, kita akan melihat bannya bosku. Bannya juga bagus, dijamin pastinya ori, tebal, tidak ada yang gundul. Bisa dilihat ya. Dan ini kondisi komponen mesinnya ya bosku, seperti ini. Masih terlihat bagus. Setelah kita melihat mesinnya, kita akan melihat tangki solarnya bosku. Ini tangki solarnya seperti ini, bisa kalian lihat saja. Ini damnya ya bosku, masih terlihat bagus dan juga berindeks 28, memiliki 30 kubik. Kita lihat untuk ke belakang yuk. Ini keadaan belakang dump truck Axor ya bosku, seperti ini, bisa dilihat masih terlihat bagus dan pastinya mulus. Memiliki 2 gardan ya bosku, double gardan. Setelah kita mereview unit yang kedua, kita akan lanjut mereview unit ketiga bosku. Berjenis dump truck bermerek Mitsubishi Fuso bertipe 220 PS dan juga bertahun 2017. Kalian pasti penasaran kan sama isi kabinnya? Kita lihat yuk. Dan ini dalam kabinnya bosku. Kursinya masih dalam plastik dan juga dijamin semuanya masih ori, belum diganti.
Jadi setelah kita melihat dalam kabinnya, kita akan melihat bagian ban ya bosku. Ini keadaan bannya ya bosku, bisa dilihat masih ori dan juga tebal, tidak ada yang gundul. Masih bagus banget. Kita lihat untuk belakang. Ini komponen mesin-mesinnya ya bosku. Seperti ini, masih bagus. Dan juga pastinya ori. Damnya berindeks 22 ya bosku. Bisa dilihat seperti ini. Ini belakang dam truknya bosku. Seperti ini ya. Segini saja untuk review yang ketiga. Kita akan mereview yang keempat. Dan ini unit yang keempat ya bosku, mereview head trailer Hino 500 FM 320 Ti. Kita akan melihat kabinnya bosku, seperti ini. Kursinya masih dalam plastik. Ini kondisi bawahnya. Jadi seperti biasa, setelah kita melihat dalam kabinnya, kita akan melihat bagian bannya ya. Dan ini bannya bisa dilihat masih bagus, dijamin ori dan juga tebal ya, gak ada yang gundul atau bocor. Ini keadaan belakangnya ya bosku, seperti ini mesinnya. Mesinnya gak ada yang bocor, semuanya pastinya kering. Ini chassisnya ya bosku. Dan ini keadaan head trailer dari belakang ya. Seperti ini tampaknya. Masih mulus banget kan, keadaannya masih bagus. Dan juga ini double gardan ya bosku, memiliki 2 gardan. Seperti ini gardannya. Setelah mereview yang keempat, aku akan mereview yang terakhir ya bosku, yang kelima. Dan ini untuk review yang terakhir ya bosku, berjenis dump truck Isuzu Giga dan bertipe FVZ 285 PS bertahun 2020. Kita lihat dalam kabinnya yuk. Dan ini keadaan dalam kabin Isuzu ya bosku. Kursinya masih dalam plastik, bagus, bersih, rapih. Dan juga ini bagian bawahnya. Ini untuk remnya. Seperti ini ya bosku. Semuanya pastinya ori. Kondisi bannya bosku, bisa dilihat sudah pastinya bagus, ori juga, nggak ada yang gundul. Bagus ya. Dan ini keadaan di bawah kabinnya bosku, seperti ini. Mesinnya ya bosku, tampaknya seperti ini. Terlihat bagus juga, semuanya ori. Belum ada yang bocor. Dump truck ini berindeks 22 ya bosku. Seperti ini. Kita lihat untuk ke belakang yuk. Ini keadaan belakangnya seperti ini. Masih mulus ya. Dan juga gardannya double gardan. Dan sudah selesai ya bosku untuk mereview 5 unit ini. Gini saja untuk review hari ini. Jika kalian berminat di antara yang tadi saya sudah review, bisa hubungi nomor di bawah ini atau kunjungi showroom Mustika 88. Lokasinya di Jalan Raya Narogong, Kelapa Nunggal, Cilengsi, Bogor. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, bunyi loncengnya supaya tidak ketinggalan ya bosku. Bye.
should not be left.